Yawqnan lof bae dawqcawq puq ma de arlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer bae nganyaf nyiq ghaq nae arlawq yawmuiq joer aryamq pyeuf mae de arlawq. Aqyuif aqnyir deuq arlawq, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq arlawq, ghawqmya jeq arlawq pyeuflar mirnae teqpar-iq arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq, nar teumirnae teupov lafkhoer-aq nganyaf nyiq ghaq arlawq nae yawmuiq joer aryamq pyeuf mae de arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Ok, aqdui ha arlawq, khar oekeuv jawr tsawrhaq deuq aqjox-aer janr laer dov. Aqnymr nar-awr arlawq, maqoe maqlar-anr yawmyanr kar mirnae khawfni, khoernya, yawjuq juq nya de arlawq, aqyuif aqnyir deuq de arlawq. Aqnymr nar khawfni kawr เหมือนเดิม aqyawf tiqlof-aer arlawq, lar-anr dzeur-eu nar gar รายการ gar Miqyaer ghoer yawqguq bae cantae naqlaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khawfni guiqlanq huiqma de arlawq. Nar, heugar bae lar-anr-eu nar yawqjawr nav-aer lof-aer lar-anr dzeur-eu ngeur nar khawfni tiqtiv tiqtiv maqngeur nar khawfni, aqcawq-anr bae arlawq, yawqha aqcawq haw maqdan deuq yawq maqngeur nar yawqha cawq-anr bisiq bigaq mawfnya maqngeur nar yawqha cawq-anr khawfni bi hawmawr mawfnya laer nar khawfni, nyiq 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 laer khawfni, laer khawfni saqcaf dzeur ma de laer nar nyiq laer khawfni tiqnav de nar tersar gaq maqgaq laer-eu sheuq-aer lof-aer tif khoer bae arlawq, tif arlawq, heulof-aer janrnaeq laf de arlawq, heulof shar ma arlawq. Nar, tiqpov tsawrmyanr tiqpov ya par ya-aer pov nga la. Ngaq tsawrmyanr nar khawfni artsaq maqzeu laer kur ma arlawq. Ngaq tsawrmyanr nar khawf daqyeq lar arlawq, maryeu ma ngar khawf arlawq, maryeu maqngar arlawq, taqpaw maryeu, taqpaw maryeu arlawq, aerkhawf aqkaq paw nar jeqdan jeqdan. ครับผม Mirnae yamawr jir-euq yawqha navluf, laqkhaq caer mir-a iqnan khawfni uqshoe saqlaq daqyeq lar aer lof-aer, yawmyaq jeq pyeuflar-euq mirnae nganyaf-anr bae durlar nga heu pov nar arlawq. Dzeurlaf ngae khawfni tiqkawv lof lar-anr haw ma nar iqnan tiqkawv lof parya lar-anr-euq mirnae khawfni laqkhaq caer nya arlawq, uqshoe jaza dzeur-awq ma, ตื่นเต้น nya arlawq, ตื่นเต้น nya laer jaza dzeur-awq ma nganyaf nyiq arlawq. Laqkhaq caer nae mir arlawq. Ok arlawq, Merry Christmas jeq arlawq, dawqcawq puq ma de arlawq. Aqnyir deuq arlawq, nymrkhaq nar Christmas aryamq nga nae arlawq, nar teumirnae yawqha navluf bae Merry Christmas laer aernaeq mawf mir-a arlawq. Sanqpaq Yeqsur daefle-eu aryamq mirnae yawqha navluf arlawq, teusiq lafkhoer laqkhaq caer-awq de arlawq. Ok, tawrmaer aryamq maqbi smq mir gharduq arlawq, nganyaf nyiq ghaq nar yawkawr-iq arlawq, aqnyir deuq arlawq, nar teumirnae nganyaf nyiq ghaq tiqkawv laer mawr coer nar arlawq, guiqlanq pyeuf taef-a laer noeqtmq ma arlawq. Pyeuf taef-a pyeuf arlawq, aerkhawf yawkawr mirnae arlawq, aqnyir deuq. Ok, nymrcif-eu garkawv uqdzan arlawq, aqnyir deuq arlawq. Aqdui ha yawqghaq navluf yawtanq puq jeq-a arlawq. Nar teumirnae aqdui ha yawtanq puq-eu ghae-eu garkawv pyeuf mirnae nymrcif-eu garkawv geujeq garkawv laer yawcawv-anr nae bijeur ir laf laer heulof-aer nga arlawq, garkawv uqdzan nar arlawq. Yawcawv nae bijeur ir naeq laf arlawq, yawqghaq navluf yawcawv jeq-anr bae maqya ler arlawq, aqnyir deuq arlawq, mirnan hawqnan hawr-eu ardov tsaq arlawq, aqyawf-euq naqgaq bi garpav-euq ya ler mir-a laq, nawq yawcawv ya ler mir-a laq, yawcawv ya ngae. Deuq-ar mir-a nga arlawq. Dzeurlaf ngae hawr nae, dzeurlaf ngae siq-anr nae lavsav ir siq arlawq nar. Aqyuif ngar, naqliq smr laf guiq byan nar, nar-eu saq deuq nae ya joer-awr nae arlawq, yaerbof jeq yaq deuq nae ya joer nae gar ya bir-a laer nawr, gar ya bir nar, suqsaq mir maqsiq aqjeq mir maqsiq naqgaq baqdov ler nae laer gar khoer aqgeu jeq jeq boftaq laer laer par haw nya. Awr par ga naeqlaf nae lawr gar nae nar, par ga cawv naeqlaf nae, arlawr hmr ngae mir-a arlawq gar, เจ้าหน้าที่ deuq arlawq, gar mrcawq deuq เจ้าหน้าที่ deuq ba aqda arlor pyaq nymr bae ir-aer arlawq nar, ngaq ha, aqjeq-a, ครอบครัว lafkhoer bae-eu tiqkov tiqpov mawr joer nae hawq tiqkawv-anr dzaqtaf laer-eu, hawq dzaqtaf nar yawqjawr nae dzaqtaf ma de ngar ma de arlawq nar aerkhawf ni, heu ngae nan nar พิเศษ laer jav heu, heu khof lafkhoer nar พิเศษ ngaq ha, tiq ghaq tirghaq yawqha nae laeqhmq jeq yur nae, tiq ghaq tirghaq laer par ir-eu khoer jeq jeq laer jav arlawq nar, arlawr hmr ngae nan nar laqkhaq maqcaer nya laer ngaq bae nyir deuq aqjeq mir nga ngaq bae lawr, naqgaq-or naqgaq par ga cawv naeqlaf jeq par ghae naeqlaf laer ghae mirnae laqkhaq maqcaer nya ngae nan nar saqlaq daqyeq lar maqgawv ni ngaq-aer mae-eu ghaq nmr laqkhaq maqcaer nya nga laer nga-eu. Nar teumirnae aerkhawf ni ngar mae tsawrhaqzaq yawmyaq jeq yatanq puq-a lawr aerkhawf ni Miqyaer guiqlanq jaceuq ma aerlawq, geujeq ya keuvle lawr khawf ni Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Maeqnaeq lar tiqjeq pyeuf-eu paq lawr aerlawq, laer yurdov ngae nawr aqjeq meuq dzeur ngae yawmuiq-aer yanr de laer ngaq bae maeqnaeq lar jeq pyeuf-eu paq. Dzeurlaf ngae, dzeurlaf ngae siq-anr jir naqgaq lavsav pyeuf tiqpar ghoeq yar jir nae, heusiq jir tiqpar jeq jir ma. Dui-eu mir-a. Miqyaer yawshuif bifnaeq laer ghae maqsiq arlawq. Ok arlawq, nar teumirnae yawcawv jeq-anr tiq ghaq maqya ler-a arlawq, ardov tsaq arlawq, mirnan hawqnan aqshoe ardov tsaq-aer lof-aer, yawbyawq paq-aer uqcif pyeuf arlawq, mae maqdir aer le nar lawq, yawbyawq paq-aer aryamq nar jar khawf yawkuir taef-a. Ardov tsaq haw-aer arlawq, hawqjaq khawf yawkuir gar dur nar miqpyawq haw nar khawf maqkuir arlawq laer ghae-a arlawq. Nar teumirnae yawcawv jeq-anr tiq ghaq maqya ler-a arlawq, ardov tsaq nar khoer-aq naqgaq cawv taef beu arlawq. Aerkhawf teu hmq nar daefzir arlawq nyir deuq, daefzir teu hmq aqjox khawf naqgaq navmaqtser poeq taef arlawq. Nar teumirnae aqdui ha haw ir ma aqnyir deuq arlawq, tiqkawv sar tiqkawv arlawq, ngar garkawv uqdzan geur-awr nae nar hawnar ardov tsaq tif laer bi gui ma arlawq nyir deuq. Garkawv uqdzan nar aqshoe gui ma lawr, yawcawv-anr nae arlawq bijeur naeqlaf tif nar, yawqghaq navluf arlawq yapuq yamawr-eu mae arlawq. Teu tiqdawq taef-aer khawf arlawq, aqyuif deuq aqdui ha ghovshaw-a arlawq, yawqghaq navluf yapuq yamawr-eu jeq pyeuf-a de arlawq, yatanqpuq-eu jeq pyeuf-a. Aerkhawf tanqpuq ngae aqjeq aqjox-aer la laer ya tserpav-eu khoer nga lawr aqdui ha lawr. Nar teumirnae aqdui ha Kalizaq aqjeq aqjox-aer la laer haw-ir ma arlawq. Tiv, tiv, tiqghaq-iq murjur jur-eu gar maqtsaev dzeur nya. Aqdui aqgar jur-eu khawf yapuq yamawr-eu mae. Nawmaf-anr keuvle tserle-euq yadaq-euq murjur jur-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq yadaq haw-euq murjur jur-eu jeq maqngeur-a. Maqngeur, maqngeur, tsawrhaqzaq maqdaq haw-euq murjur jur-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer sarjax zif-euq mirnae, nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq nawmaf-anr maqbi keuvle-a. Murjur jur-eu jeq keuvle ngae, nawmaf daq coer ni buq-ir nyani garma shardanr taq-euq mae. Aqmeq. Nar heugar bae aer nga aqyuif aqnyir deuq-eu de arlawq, heu nar ngar ya ngaeq mae arlawq. Haeq laer ngae, tsawrhaqzaq-eu de arlawq, aqgeu tur jawr khawf ni aer-eu ma, aqyuif aqnyir deuq-eu de arlawq, heugar aqgeu tur jawr nae aqgeu jeq aqgeu jeq mrlof lof keuvni, nawq-eu ngaq-euq daefzir lafkhoer bae shaqzanq maqaer arlawq, keuvle tserle-eu jeq jav-eu mae. Maqtsaev dzoer nya, maqtsaev dzoer nya jer, maqtsaev dzoer nya, tiq ghaq maqtsaev dzoer nya, yadaq mae. Aerlof khawf ni uqshoe gar byacaevni aertaq mir-a, tsawrhaqzaq aqdui aer ma, aqdui nae maqdaq haw-eu, aqdui nae maqpuq maqmawr haw-euq shaqzanq khoer, keuvle tserle taq-eu maqngeur. Yawqjawr navluf yawq tiqjeq keuvle gar dur-eu mae. Aerlof keuvle keuvle ngae-aq, nymq-mr heupov lafkhoer keuvle ngae-aq, arnavni laer heulof taef-a. Yawqjawr navluf yawq tiqjeq taef mae, myaqmyaq nar keuvle jeq. Aerlof khawf ni Miqyaer-aq, heugar taqlof-aer Miqyaer sarjax zif-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqdui-euq lafkhoer bae ir laer maqdaq coer-eu laer nawq-anr bae teunav nav-aer saef paq-aer cawqpuq saef-aer paq-aer teunav nar maqjeq keuvle. Khoer-aq tsawrhaqzaq nuinoeq taef-a. Aqjeq mirnae nga, Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq nar, nawq ngaq-anr daefzir shaqzanq keuvle ngae, keuvle tserle-eu jeq-anr nya tanqpuq nga lawq. Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq or maqngeur nga. Ngaq shirmya tiq ghaq nav barcav paftawf saef nga lawr. Tiq ghaq nav nav or yawqha lavsaef paftawf saef heulof-aer yawmyaq gar yamawr mae. Aerlof keuvni Miqyaer siqnya-eu tsawrhaq teulof maqjan. Shaqzanq keuvle tserle ngae Miqyaer heugar taqlof-aer garma shardanr taq-eu mae aer lawq. Aqdui-euq Miqyaer-aq, aqdui aer lawq, aqyuif aqnyir deuq, aqdui Miqyaer-aq, aqdui yawmuiq muiq laer siqnya-eu ngeur nar, Miqyaer nae maqjanr nya-anr tiqjeq maqjav. Yawjeq majeq aer le ngae, shircaw midaef-awq daef lar nya. Kuirshir lafshir shircaw khawf mitaqler nya, shiqdov tsawrhaq mitaq, irshir nargawr coeqdir nar tsawrhaq khawf ni mitaqler nya nga gaq. Aqduimaf-euq shaqzanq nawq-eu ngaq-anr daefzir keuvle taq-eu teu-aq, Miqyaer maqbi dzeur-ir, maqbi dzeur-ir ni-aq, aqduimaf-anr bae maqjanr naeq ni-aq maqghae-a aer lawq. Aqduimaf nuijan ya yaf-a. Garma heu hmq de, aqyuif aqnyir deuq povduq-awq. Nawq-eu ngaq-anr daefzir lafkhoer bae povduq-awq. Nawr shar-awq, nawq-eu shaqzanq teu Miqyaer mibuq-ir nya mae. Arlawq. Aqkaqzaq nar teu tiqdawq taef ngaeq mae lawr. Aqgeujeq ngaeq myaq nga aernar, ngaq lof-aer shaq-eu tiq ghaq maqjawr-a. Ngaq lof-aer shaq-eu tiq ghaq maqjawr-a. Ngaq lof-aer tanqpuq haw-eu tsawrhaq maqjawr-a laer aer-eu tiqdawq yamyaq aqkaqzaq lawr. Aerkhawf teugar yaer bof teudeuq byacaevni aer nae taq lawr. Tsawrhaqzaq nae maqmawr haw-euq shaqzanq jeq maqngeur-a. Arlawq, aqcawq nae maqtanqpuq haw-euq arlawq aer le nar khawf, aqdui ha Miqyaer zaq mirnae yaerbof yaerdawq dawqpae taq nga lawr. Yaerbof yaerdawq lafkhoer bae arlawq maqtanqpuq haw-eu tsawrhaq tiq ghaq maqjawr-a. Arlawq, aqdui ha tanqpuq garkawv tiq ghaq maqngeur garkawv tiq ghaq garkawv tanqpuq haw-euq garkawv jav. Arlawq, nar teumirnae aqyawf ha dzeur-ir nya-euq lof-aer durni, arlawq ghaqler tsawrhaq jawrni, arlawq teumirnae aqdui ha khawf ghaqler taef-a laer aer-a. Arlawq nar aqyuif aqnyir deuq nar teumirnae teudawq yapar mir-a. Arlawq ngaq lof-aer shaq haw-eu, ngaq lof-aer shaq-eu tiq ghaq maqjawr-a. Ngaq lof-aer maqshaq haw-a. Ngaq lof-aer shaq-eu aqjox-aer maqnga. Ngaq lof-aer shaq-eu tiq ghaq maqjawr-a laer ngaeq-eu maeqmyaq. Arlawq aqkaqzaq arlawq teu ngaq nae shaqdoe jir mir-a. Ngaq nae aqjox-aer maqnga tiqdawq jav siq. Ngaq nae shaq, ngaq nae shaq jir mir-a laer lmqmr khawf tiqdawq jav. Maqshaq haw tiqjeq par jav mir-a. Arlawq laer teudawq ngaeq myaq aqkaqzaq. Nar teumirnae aqdui ha aqkaqzaq arlawq teu dzerdzaq bae sharnoeq nar nuinyir nyir lar paq ghae-a. Aqcawq maqtanqpuq ngar taef tanqpuq nga laer lawr. Aqdui ha taef tanqpuq nga laer lawr. Nar teumirnae teu hmq nar aqdui ha aqkaqzaq lafkhoer bae aqlawq lawq-aer yabi byov-ir nga. Arlawq nyiq lafkhoer, nyiq lafkhoer aqjox-aer taq nga aernar, murjur jur-eu jeq-aq arlawq tiqghaq-aer-iq daeqlaef khar maqza. Aqcawq jawqlaw jawrlaw hawr-eu Miqyaer khawf daeqlaef khar maqza. Arlawq teu hmq nar daeqlaef khar maqza murjur jur-eu jeq nga dawr yatanqpuq-eu khoer-aq arlawq Miqyaer baqda mirnae nga, khoerghaq baqda mirnae nga, khoerghaq bifnaeq lar mirnae nga. Arlawq murjur jur-eu aer khoer nar Sanqpaq Yeqsur murjur bijur-eu gar noeqkeuv de. Arlawq nyiq dawq lawr aqbar maqnoeq mawr nya nar aer ma. Arlawq yawjeq majeq lafnyir paw ir-awr arlawq aqcawq khoerjeq murjur jur lar. Arlawq jirbaq dawrshawr-aq nar khawf jirbaq lafmur bif-a lafmur bif lar nga lawr. Arlawq nar khoerghaq-anr bae maqdaeqlaef nya. Arlawq khoerghaq-anr bae maqdaeqlaef nya. Khoerghaq baqda mirnae Miqyaer baqda mirnae laer maqdaeqlaef nya. Arlawq nar yaerbof Jarlif ardeuv lafkhoer bae aqjox-aer taq nga aernar, tsawrhaq tiqghaq na murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, Miqyaer ngaq-anr murjur jur-eu nga laer taq-aer. Aqjeq mirnae aernar, yawdoer jeq Miqyaer-anr, yawdoer jeq Miqyaer-anr murjur maqjur nya-eu uqtaf, Miqyaer-aq tiqghaq-iq murjur maqjur-a. Aqsurghaq maqkhaq murjur jurgar yadaq-euq khoer-aq, yawqha-euq lafkhoer anr-eu maerjuir juir-eu nuima iqbax mr-awq laer, aqyawf-anr murghae-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq lafkhoer anr-eu maerjuir juir-eu nuima zaqjeuq lof-aer jeuqler-awr, iqbax bidaef le-euq mae. Iqbax khoer huiqlov lar ngae shir-eu jeq bidaef le-euq mae. Arlawq, Yaqkov deuvma 1 deuvyaq 13 nae 15 lafkhoer arlawq, mawrlar-eu arbar khoer nar, murjur jur-eu jeq arlawq, nar maerjuir juir-eu jeq laer mawrlar nga nae arlawq, nar aqdui haq saqlor-aer jeq nar, aqjeq laer khoer-a, taqkhawq lawr, aqkaq paw aqjeq laer khoer-a, kuvseuq arlawq, maerjuir juir-eu kuvseuq hawr-eu murjur jur-eu kuvseuq laer kur nga arlawq. Aqdui ha nuima lafkhoer anr nar maerjuir juir-eu kuvseuq arlawq, geufmawf-eu yawnghof laer nga lawr. Nar nae saqdaq nar murjur jur nga arlawq, aqyawf-euq kuvseuq arlawq, ircuf lafkhoer bae pumr laer ngaqshaq kha-eu laer bi-anr le nga. Nar aqdui ha-euq maerjuir juir-eu kuvseuq khoer, ngeur nga ngeur nga ngeur nga ngeur nga ngeur nga laer paf-ir nga. Nar nymr pov aqyawf nae saqdaq ghawq gheudov nga tiqpov taef-aer arlawq. Nar teumirnae nuima lafkhoer, aqdui ha nuima lafkhoer bae maerjuir juir-eu khoerjeq-anr maerjuir juir-eu khoerjeq-anr mrmawf-eu khoerjeq-anr bae janrmawf-eu nuima maqanr lawr nar, maerjuir arnavni juir lar khawf, murjur arnavni jur lar khawf, aqdui ha maqpaf ler nya. Aqjeq mirnae nga aernar, lavdawr taq-eu beu arlawq, yawngof hawr-eu lavdawr taq nar aqjeq-aer khawf maqpaf ler-a. Nar teumirnae aqdui ha nuima-anr nae ir nga laer mawrlar arlawq, nyir dawq, murjur jur gar ya tanqpuq nar, aqcawq-anr maqdaeq laef hmq-a, khoerghaq khoerghaq laer maqdaeq laef hmq-a, Miqyaer maqdaeq laef hmq-a. Aqdui ha yawqhar yawqha nuima lafkhoer khoer hmq bae yadaeq laef nga arlawq, yadaeq nga, ya aer nga, yadaeq dawr nga arlawq, nyir dawq arlawq. Maqya tawv ler nga nae nyir dawq de arlawq. Nar smr nar, murjur jur-eu jeq-aq iqbax maqngeur-a aerlawq de, murjur jur-eu jeq-aq iqbax maqngeur de, yawshuif saqlaq larkawv ni aer mir-a lawr. Aqjox aqyawfmaf aqjox laer maerjuir juir-eu khoer jeq-anr bae aqduimaf maqtawv ler-eu ngeur nar, khoer iqbax maqngeur-a siq de arlawq. Nar murjur bijur-eu mirnae, yawqha-anr yawqha noeqtoeq noeqdoer-eu nuinoeq taqbi urlar. Gar byacaevni aertaq mir-a, yanyir deuq de, Sanqpaq Yeqsur khawf murjur jur-eu gar yadaq haw-euq mae. Aqjeq mirnae aer-eu nar, aqdui-euq pirma yawhuiq ghaq-aq, aqdui ghaq baq-eu jeq-anr ghawqshaq gaq-eu maqsiq nya-eu maqngeur-a. Aqyawf khawf aqdui lof-aer murjur jur-eu yawqjeq navluf-anr yadaq haw-euq mae. Aerkhawf aqyawf iqbax maqmr haw-aq aerlawq. Heu nar aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur bae aerkeuv mawf-eu mir-a aerlawq. Aerkeuv-eu mae aerlawq nar, murjur jur-eu jeq-aq teu iqbax maqngeur-a, yanyir deuq de. Aerkhawf ni, heu murjur jurlar jeq-anr bae aqduimaf laer yawqhar yawqha noeqtoeq noeqdoer heu heulof-aer maqloq-a, yawqhar yawqha noeqtoeq-eu jeq maqza aerlawq, yanyir deuq de aerlawq. Sanqpaq Yeqsur khawf ni haeqgar aqyawf mirtsaq khoertav bae 30 khof byanlar-awr nae danqbae-awr gar mr ngae, baqdirsaq hageuf ghaq-eu nar, bosanq bawrdanr bae yawshawr saflar sheuq ghae-iq ngae, smr jeq mi, khoer naef saqdaq nae bi lawqhaw mae aerlawq. Tiq aqgeu jeq nga nar, khaqlo khoer yur-awr nae, kaqmur pyeuf-awr nae nor dzaq-awq laer nyiq jeq tiqjeq nar, yawgor tiv-anr bi davler-awr nae aerlawq, cawqkha yawq cawqkha-aer ngar nawq-eu mqtav khaer nawq-anr bae laer ciq taef-a laer heulof-aer aernaeq-eu mae aerlawq. Nar smr jeq tiqjeq nar haeq-awr, aqyawf arbar mimawr-eu nar heudeuq muiqdui dui-euq meuq teu aqyawf bifnaeq ma laer naef saqdaq-eu navkeuvni aernaeq-eu mae aerlawq. Aerlof-aer khawf ni, Sanqpaq Yeqsur nar maqtawv ler-aq aerlawq, maerjuir juir-eu jeq-anr maqtawv ler-aq nar teumirnae, aqdui khawf ni iqnymr sarkhaq nar aqduimaf tsawrhaqzaq shiqshaq pyeuf-eu, Sanqpaq Yeqsur khawf ni shiqshaq pyeuf-eu tiq yar pawsher mae de, aqdui tsawrhaqzaq pyeuf-eu mae. Nar aerkhawf ni, aqdui nar khawf ni, aqjeq laer paq nga, yawqjeq navluf khoertav bae aqduimaf heu yanyaeq cuf yif nga. Aqjeq mirnae nar, nuijan maqaer lawq, nawr geufmawf sharmawf-eu jeq-anr, yawqha maqjav-eu jeq-anr bae-aq, yawqha maqjav-eu jeq-anr nymq nymq sarkhaq-aer ma, yawqha maqjav-eu jeq-anr bae aqcawq jav gar laer haw haw-aer mrlaeq sharlaeq lof-awr nae maqmuiq jeq janr-ir-awr aqcawq lof mijav lar gharduq jir ghawqmyani jawr-aq, yanyir deuq khoer mae. Laeq-ir-eu jeq pyeuf-eu murjur jurlar-eu jeq-anr bae maqghaqler ni aerlawq. Aerlof khawf ni aqdui Kalizaq nar maqloq-a. Iqnan nawr mirtsaq khoertav bae nawq nae mr jeq teu nawr yawmuiq jeq taef mr-awr nae nawr sarjax Miqyaer-euq lafkhoer sarjax zif-eu ngeur nar de aerlawq, nawq nae iqnan mr kar sar kar yawqjeq nav mr teu aerlawq, mirtsaq khoertav aqcawq lof lo yawmuiq muiq-aer maqjav, nymr yawmuiq-aer maqjav lawr khawf ni nawq mqtav mirkhanq bae Aqkar tiqnan yamawr taef-a lawq. Aqkar tiqnan yamawr taef-a. Aryaq gar mirtsaq khoertav tov-aer mawf geuf maqnga nyir deuq-awr de-a lawq. Mq khoertav maqaer lawq. Yawjeq maqjeq-aer ngae mirtsaq khoertav aqcawq lof maqjav lof-aer khawf ni-awr lawq. Mq khoertav aqduimaf nar ur maqaer jircoer ni Miqyaer aqduimaf-anr bae lafsawq khoer laeqhmq taq-eu mae aer lawq. Aqnyir deuq-awr de-a lawq. Nar teumirnae murjur bijur lar gar arlawq, nuima maeq cawv nga lawr. Murjur maqtawv-ir nar lawr arlawq, yawjeq maqjeq aqdui ha bae jeqgaf gaf-ir ma arlawq, yapir yamar anq-ir ma pyur ya gharduq arlawq. Tov-aer jur lar nar arlawq, aqdui ha maqtawv-ir nar, iqbax maqngeur maqlaeq-ir nar siq arlawq, yawqhar yawqha iqbax taqtaq arlawq, maqlaeq-aer siq arlawq. Ok, nymrpov oeqkawv tiqkawv mae-awr dov-awr. Oeqkawv tiqkawv nar geujeq nga-ir nar, murjur jur-eu jeq arlawq, iqbax pyeuflar gar yanr-awq arlawq. Murjur jur-eu jeq iqbax aqjox-aer aqmyan pyeuflar nya la laer aernar, aqdui murjur jur-eu jeq-anr arlawq, maqdeuv ghaq-aer hageuf ngae iqbax pyeuflar-eu mae. Aqdui Kali-euq lafkhoer tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr, iqbax-aq aqdui-euq saevdzeuf maqpar ngeur mae arlawq. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae arlawq. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvyaq 17 lafkhoer arlawq. Nar teumirnae aqnyir deuq, aqdui ha aqshoe ardov shaq aer lof-aer arlawq, murjur jur bae arlawq, murjur jur lar-eu khoer nar iqbax maqngeur siq, maqlaeq-aer siq. Aerkhawf aqdui ha maqyanr nar arlawq, maqyanr nar aqdui ha mr-ir ngae khoerngae mae iqbax pyeuf-eu arlawq. Nar teumirnae aqdui ha-euq lafkhoer arlawq, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur bae hageuf lar taf nar arlawq, tsawrhaq yawshuif pyeuflar arlawq, nyir deuq lawq, tsawrhaq yawshuif pyeuflar aer khoer nar arlawq, saflar yawshuif arlawq, saflar yawshuif pyeuf law nar, nuima yawshuif law nar, lafkhoer paw yawshuif baqda mirnae lafnyir paw ni keuvdov lar arlawq. Nar teumirnae aqdui ha nuima lafkhoer paw maqshuif law nar arlawq, maqmuiq law nar arlawq, dovlar-eu khoer khawf maqmuiq-a arlawq. Yawjeq maqjeq aqdui ha ciqcaev-eu arbar nar yawpov navluf nar arsiq arlawq, arsiq arlawq, arsiq maqmuiq nar aqjeq maqmuiq mirnae laer dov. Arbawr maqmuiq arlawq, arbawr maqmuiq mirnae arlawq, arbawr maqmuiq mirnae arsiq maqmuiq laer durni arlawq, arbawr khoer nar ghawqmya jeq ciqcaev nya nar aqdui ha-euq nuima lafkhoer khawf ciqcaev nya arlawq, nar dovle-eu khoer arlawq, maqmuiq nar khawf nuima lafkhoer paw anr jeq maqmuiq jeq nga-iq, mr dovle-eu sar dovle-eu khoer maqmuiq mirnae lafkhoer paw maqmuiq jeq nga-iq laer khawf noeqkanr deur-a arlawq. Nyir deuq, ok. Nar heugar bae garkawv uqdzan tiqpov par gui ma de arlawq. Yawcawv-anr nae bidzeur-ir laf laer aer gar nae arlawq, ardanq bae jeq nar khawf ni, aqtif nar yawqghaq navluf yapuq yamawr-eu mae arlawq. Nar nyiq nar geujeq nga laer nar, murjur jur-eu garkawv taqnoeq banq arlawq. Aqnymr nar arjirmaf nyiq jeq tiqjeq bae ma de arlawq. Murjur jur-eu jeq-anr garkawv-anr bae taqnoeq banq laer aer gar de arlawq. Tiq nar jov-aer taq nga laer nar, ngar tiq ghaq taef-aer yadaq haw-euq jeq nya. Uqshoe gar saqlaq Daqyeqlar yawf aer mir-a war. Tiqjeq nav nar aqduimaf-anr tsae bae keuvle ngae ur ngaq lof, ngaq lof nafdui dui-euq saqyanq maqpar jav mae ler teu-aq, ngaq nae maqdaq haw tiqjeq maqpar jav mae teu-aq, teughaq mae jeq, sarlaev le ngar tiqjeq maqya puq maqya mawr ni her jeq jeq laer, dawrcoeni aer le nar, haeq laer, garkawv tiqkawv yadzaq nga nar nyir deuq de arlawq. Yawjeq majeq gar mr gar tafler-euq nga nar, aqcawq pyurshuir jav khoer-aq, aqduimaf khoer-aq, teunav nar, aqjeq-aer paq nga. Taqzanq ler aermawf ghae aqcawq pyurshuir jav. Aermawf-eu jeq nar aqcawq pyurshuir jav-eu deuq-aq aqduimaf navmaqnyiq mya baw mr-a siq aerlawq. Aernaeq ni การจัดการบริหาร mrjeq sarkawv khoer aqduimaf lof maqdur ler nae aernaeq maqngeur lor nawr. Aqyawfmaf nar, ให้ตัวเงินเนี่ย aqjeq laer, aqjeq laer, pyur nae khoer bimr-eu lawr. pyur nae gar bimr-eu la? pyur nae gar bimr-eu แต่ว่าเราเนี่ยใช้ตัวเราเนี่ยในการที่ baf miqyar ni gharduq mr-eu lawr. Heulof-aer nga nar, teumirnae taqzanq ler aermawf gaq yaqnyir deuq-eu deuq aerlawq, aqcawq pyurshuir jav khoer aqduimaf nyiq myav, or aqcawq, haeqgar bae, ircif civ haeqgar, aqda lor bae ircif aer ma. Aqda lor khoer aqyawf aqjeq mirnae dawrtawv keuvni heulof-aer jawrkeuv-awr aqjeq mirnae heunav keuvni nya-awr nae aqkaqzaq ngeur tser heunav ni guiqlanq pyeuf nga laer nar, ngaq ha yawjeq majeq nanrcae-aer naeq ngae, 6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง laf laer ya yuf ngae-aq, aqda lor aqyawf heumyav keuvni maqyuf-a siq. Aqjeq mirnae nga, aqyawf arbof muirgui gar aqjeq muir ghae gar gaq-eu baqda mirnae, khoerngae pov ngaq ha laer jaja bawrjawr siq. Aqda lor-euq teu laer uqduq-eu lawr, marbaq paev dov lawr, marbaq paev paev laer paev laer haw-awr nae, Aqjeq jeq-anr nga laer haw paw ghae nga laer laer heulof keuvni jaja bawr nuir aqjeq nga ma aqjeq mirnae nga laer nar aqda lor nar or, ngaq ha-euq, ngaq ha taef maqngeur ni lawr aqkaqzaq ngeur cae hawlef nar or, arnavni nya-anr maqsiq arlawq. Ngaq ha aqda ma de arlawq. Yawqha navluf-eu aqkaqzaq ngeur cae aqda pyeuf taef-a arlawq nar. Teumirnae laqkhaq caer nya ngaq ha bae lawr arlawq. Nar teumirnae haeq gar pav ir tawv ma arlawq. Maqngeur bawjir cae byov le laer mir-a. Ngar tiq ghaq taef-aer yadaq-eu jeq nya laer lawr. Yaerbof aer-eu, tsawrhaqzaq maqdaq haw-euq murjur jur-eu jeq maqngeur-a aerlof sheuba tiqpov par gui ma luf tiqgawr le tu deuvma tser aqdui aqcae smr lafkhoer bae anr mae de aerlawq nar. Tsawrhaqzaq ghawqmyani aqcawq tiq ghaq-ir ngaq-eu lof-aer maqya daq-ar laer noeqlaeq-eu mae. Ngar-aq aqcawq-anr maqdur nya laer noeqluf-eu gar nawr taef-aer maqngeur-eu aqcawq khawf daqluf mae laer aernaeq ngae, nuima sar, nuima sardzae, sardzae lar-euq mae aerlawq. Yawjeq majeq yawqha taef-aer aerlef ngae, yaerbof bae tiq ghaq bae noeqmawr nya ngaq bae Yorbav daefzir bae noeqmawr nya. Yorbav nar-aq, khoerbav bawjir nanrma dovkhaeq paw-awr, nanrma dovkhaeq paw pyurshuir teumyav jav-awr nae muiq-eu yaqmiq teunavni parjawr-euq gar, arsaq saqlaer ngae, nyiq mir, tiqkhaeq tiq yamq taef lawr, tiqnan lafkhoer taef-aer pawv laer aqyawf teu jav-eu myawq tsuir dawqtawvluf tiqpov taef mi byov-ir-euq aerlawq. Aqnyir deuq-awr de aerlawq. Ngaq nae aernaeq daefzir lafkhoer bae-aq Yorbav lof teunav nar yadaq haw-euq aerlawq. Yorbav lof teunav nar yadaq haw-euq. Maqjawr baq mirtsaq khoertav nar ngaq heu-aq nar ngaq ni noeq-aer aqnyir deuq ngaq ni noeq. Yorbav lof teunav nar teutiv keuvni-aq maqjawr paq aerlawq. Jawr lawr maqsiq. Jawr paq. Nar, aerkhawf ni, ngaq daefzir khawf ni dzeurlaf ngae sarkir ciqkaq ma. Ngaq daefzir khawf ni dzeurlaf ngae, aqcawq lof mawrdo arsaer smq shir nyiq saer heulof tsof-awr nae heulof-aer pyeuflof ngae aerlawq. Tiqnan heulof pyeuf-aer nae or ngaq daefzir jir-euq mir-a laer yawqha ha lavsaef-eu laer khawf ni nyiq pov keuvni laedzae haw-euq ma. Aerlawq Miqyaer-euq guiqlanq-eu baqda Miqyaer cawba naeqlaf-eu baqdanae iqnan heu tiq keuvni yajawr-euq ma aerlawq. Nar tiqpov parya hawkhof-iq ngae, hoyar bae tiqpov nav ir ngae lawr. Aqcawq ngar ngaq mawrdo arsaer nae tiq saer cawv-ir daef nga. Aerlof khawf ni aqcawq bae yamawr ngae heu, irnuf heu khawf ni tanqpav yapaef haw aqyawf tiqlof maqpyeuf-ir aqkuir khawf ni nyiq paw-euq caev-ir aqlaf khawf ni nyiq paw lof mi tov caev laer haw ngae khoerdeuq-anr bae haw ngae or Miqyaer-aq, Miqyaer guiqlanq baqdanae iqnan keuvni ngar heulof can sanr heulof-aer yawqha jav-eu jeq-anr bae Miqyaer yufluf nga laer heulof mawrmawr laqkhaq caer lar nya aerlawq. Nar teumirnae aqnyir deuq-awr de aerlawq. Yawqha tiq ghaq taef-aer khoerjeq-eu jeq laer saqyanq khoerjeq jeq laer yadaq luf nya ngaq lof heunav ni heu tiq keuvni-aq tiq ghaq maqya daq haw-aq laer yawqha yawqha lof ngaeqngaeq taq jawr. Aqjeq mirnae aer-eu nar, aqcawq jir heunav maqtser aqdui navmaqtser yapuq yamawr haw-eu tsawrhaq jawr-aq aerlawq khawf ni aqdui maqsiq nya nae maqngeur luf nmr-a lawr. Nar khoerghaq-anr haw ngae uqshoe ngaq nae aer lof-aer ma. Aqcawq ngaq navmaqtser saqyanq yatanq puq nga yadaq luf nga laer hawmawr ngae aqduimaf nuima heunav maqtser saqlar uqshoe gar aertaq lof-aer haiq gar arsaq saq ngar aertaq mae nyir deuq. Aqcawq khawf daqluf mae laer aernaeq ngae, nuima sardzaeq lar-eu mae. Ulof-aer ngae, teumirnae ngaq daefzir haeq-awr aqcawq nyiq laf mirtov caev-awr nyiq kuir mirtov caev tsawrhaq haw ngae ngaq jir ghaq anr dzaeqlar mir-a. Ngaq jir ghaq heugar Miqyaer-euq gar mr khoer ghaq par anr dzaeqlar nya siq-aer lawq. Aqjeq mirnae aernar heu tiq keuvni maqjir keuv-ir naeqlaf khawf ni Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Nyir deuq. Nar teumirnae, yawqha taef-aer saqnya aqcawq navmaqtser saqnya laer maqnoeq-a. Nar Miqyaer yaerbof yaerdawq khawf ghaq bifnaeq laf mae. Aqcawq saq haw-eu jeq mae laer lawr. Teumirnae yawqha navluf saq-eu lof saq-aer yamq nya tanqpuq taef-a. Aerkhawf yawqha navluf Miqyaer guiqlanq yawdzanr nae janr nya taef-a laer nuitmq ma. Nymrpov murjur jur-eu garkawv taqngaer, taqnoeq banq, murjur jur-eu garkawv taqnoeq banq gar nae nyiq. Aqjox aer nga aernar, tiqghaq-anr-iq maqbi siqnya ni zaftaq-eu ghaq dzaeq-eu paq, tov laer ghae nuinoeq bae zanr taqnoeq banq de, maeqjur bijur-euq, murjur bijur-euq, maeqjur maqngeur murjur laer kur nga, maeqjur nar, murjur bijur-euq khoer-aq aqcawq mae maqjawr naeq ni, yawqha taef-aer taq laer tov-aer taqnoeq banq laer aer nga. Aqjox aertaq nga aernar, nuima sawrjaev ni garkawv jadov-awr ghaqler-awq. Aqcawq khawf nawr lof-aer yadaq luf-eu tsawrhaq jawr nar, nawr Miqyaer-anr ghoe-awr deuvghaq nya-eu mirnae ghaq zanya-eu mae. Sarkir kamq-eu baqdanae naef sanqpaq-anr ghaqler-awr, aqcawq-anr ghaq bif-eu jeq pyeufnya-eu mae. Arlawq, nar teumirnae yawqha nae murjur jur-eu jeq-anr ni tanqpuq khoer arlawq, maqhaiq zaftaq ni arlawq. Aerkhawf yawqha ghaqler garkawv pyeuflar nar jadov arlawq. Aqdui ha aqsur aer maqlawr, aqdui ha taef-aer saqluf maqngeur mirnae, Aqdui ha saqluf teu tiqpov nae aqcawq saqluf tsawrhaq khawf jawr-a. Nar aqdui ha ghaqler-eu khoer hmq ja dov ngae, aqyawf-anr bae ghaq zaler ngae tiqjawr-aer ma, sarkir kamq-eu jeq pyeuf-a. Nar sarkir kamq-eu teu nar aqnyir deuq, naef saqdaq-anr bae ghaqler-eu garma tiqkanr pyeuf-a. Naef saqdaq-anr bae ghaqler-eu khoer nar Sanqpaq Yeqsur ghoe, arlawq, Sanqpaq Yeqsur siq hawr-eu sarkir kamq teu mq-a de, arlawq, teu nyiq mq-a, arlawq, panmaeq sanqbof lafkhoer bae mawrlar-eu naef saqdaq-anr bae ghaqler-eu jeq, arlawq. Nar teumirnae aqdui ha Kalizaq pyeuf-eu, arlawq, aqdui ha ghaqler-eu jeq khoer maqsaqdawr ni, nuinoeq shawrjaev ni, arlawq, nuinoeq shawrjaev ni, arlawq, shawrjaev ni aer khoer nar, maqjanr ghae-eu, arlawq, khanqsaer maqjaev-eu, arlawq, aerkhawf shawrjaev ni bi ghaqler mawf-eu, aqcawq bi ghaqler mawf-eu, arlawq, tov laer jadov law nar, arlawq, yawmuiq mae, safdawr jeq maqngeur-a, arlawq, yawqha murjur jur gar yatanq pu jeq aer ma, arlawq. Ok, smr aerlawq, maqghaqler nya-eu murjur jur-eu jeq keuvle-euq beu aerlawq. Naef sanqpaq aqdui-anr maqghaqler nya-eu murjur jur-eu jeq nga laer binoeq mawf-eu mae. Aerkhawf, yaerbof aer-eu, Miqyaer sarjax zif-eu mirnae, nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq nawmaf-anr maqbi keuvle-a. Miqyaer-anr ghoe nar, murjur jur-eu dawqtawvluf nawr ghaqler nya-eu murjur jur-eu jeq taef mae. Gar jeq tiqjeq ja jeq jeq par loq mir-a, yawnyir deuq heu deuq nar, byacaevni aertaq-eu mir-a. Naef saqdaq nar, ngaq daefzir lafkhoer nar, aqgeu jeq nga, aqgeu jeq laer binoeq mawf nga nar, aqdui bae murjur jur-eu jeq, murjur, gar bae aertaq-eu maqghaqler nya-eu, maqghaqler nya laer murjur jur-eu jeq keuvle ngae khoer ngae, noeq maqdov ni, khoer khoer tivkeuv ni binoeq mawf nga naef saqdaq nar. Khoer aerlof khawfni, Miqyaer nar aqgeu jeq nga laer nar, aqduimaf-eu daefzir bae keuvle taq-euq murjur jur-eu jeq taq, aqduimaf ghaqler nya-eu mae laer heulof-aer marjawv ni bi aer mawf nga. Aqjeq mirnae nga heu gar byacaevni gar saqsaq ngar taq-eu, Miqyaer ghoe nar murjur jur-eu dawqtawvluf ghaqler nya-eu murjur jur-eu taef mae. Aerlawq, naef saqdaq nuinoeq hawr-eu Miqyaer-euq nuinoeq beugar mir-a. Aerlawq, naef saqdaq nar jeq-anr noeq maqdov ni, murjur jur-eu jeq taq heulof keuvle nar, noeq maqtanq paef maqtanq pav ni heu tivkeuv ni laer paftawf lar nga. Aqduimaf bae aerlof khawfni, Miqyaer nar aqgeu jeq nga laer nar, aqduimaf-anr bae aqyawf-anr ghoe nar maqghaqler nya murjur jur tiqjeq-ir maqjav nga laer heulof noeq nga. Maqngeur lawnmr-aq hawsher. Morseq bae aer keuvle ngae, tsawrhaq yaq teumyav sheuq nae caw-awr nae narhaq paw maqciq pyar nya, maeqshi paw jeq ni maqlavsav jav-a nae, noeq maqdov pyeuf-ar beu aerlawq. Aerlof khawfni aqgeu jeq nga, Miqyaer ghoe-eu baqda mirnae iqmalavshav haeq-awr, tsawrhaq yaq nae maqjanr nya-eu lawr, naef saqdaq maqjanr nya-eu beu. Iqmalavshav lavgheu pav naeq-awr nae lavpav nyiq pav bi pav ir-awr nae, Irsaqleqlav yawqghaq navluf mican caev jir nya-eu aqdui Miqyaer tiq ghaq jawr-eu taef-a. Aqduimaf aqgeu jeq-anr ghoe le laer taef mae. Nawr ghaqler mawf nar Miqyaer ghoe-awq. Aerkhawfni nawmaf tiq ghaq maqghaqler mawf laer maqjawr-a nae aerlawq. Yawqghaq nav ghaqler mawf taef-a. Teumirnae Miqyaer ghoe-awq laer ghaq heulof bif ma. Nymr pov oeq kawv tiqkawv aerlawq, murjur jur-eu garkawv taqnoeq banq laer aer-eu oeq kawv tiqkawv khoer aqjox-aer nga aernar, ngar iqbaxzaq pyeuf-eu mirnae ma, iqbaxzaq pyeuf ma. Ngar iqbaxzaq pyeuf-eu mirnae mrlaeq lar mir-a aerlawq. Nawr Yeqsur-anr jan-awr hageuf-eu nar, yawmuiq jeq mr-eu laer laejae-eu iqbaxzaq maqpar ngeur-aq, iqbax-anr deuvghaq-eu laer laejae-eu tsawrshawr pyeuflar-euq mae. Aerlawq, nar teumirnae aqdui ha aerlawq, nyirdeuq lawq, hmya pov aerlar mir-a lawq, ngar iqbaxzaq pyeuf-eu mirnae aerlawq mrlaeq lar mir-a aerlawq, teu hmya pov tiqyaer dzaq sawr noeq nar khawf aerlawq, siqjeq jir paw laer aernar maqngeur nar mawrlar jeq aernar khawf toer taef ngaeq lar mir-a lawq. Aqdui ha khaqzaq taef maqngeur hmya ghaq tsawrhaqzaq mirnae, tsawrhaqzaq pyeuf-eu mirnae mrlaeq lar mir-a, mrlaeq lar nya laer taef ngaeq lar mir-a lawq. Aerlawq, ngaeq lar mir-a mar di aerlawq nar, aerkhawf teugar aertaq aqjeq aertaq nga aernar tiqpov gui ma. Nawr Yeqsur-anr jan-awr hageuf-eu nar, yawmuiq jeq mr-eu laer laejae-eu iqbaxzaq maqpar ngeur-aq aerlawq. Yawmuiq jeq mr-eu laejae-eu aerlawq, yawmuiq jeq mr-eu laer laejae-eu aerlawq. Nar iqbax-anr deuvghaq-eu laer laejae-eu tsawrshawr pyeuflar-eu mae aerlawq. Nymr pov-aq iqbax bae deuvghaq-eu aerlawq, irdov aerlawq, yawmuiq jeq mr-eu maqngeur aerlawq, yawmuiq jeq mr-ir laer taef maqngeur, iqbax bae deuvghaq-eu aerlawq. Nar yawmuiq jeq yamr mae de aerlawq, yamr mae. Aerkhawf yawmuiq jeq mr-awr nae aerlawq, aqdui ha bae aerlawq bi ghaqler bi kakhof jeq za toer maqngeur. Aerkhawf aqdui ha kakhof jeq za mirnae tsawrshawr pyeuflar mirnae iqbax bae deuv-ir-eu aerlawq, nyirdov. Nar teu nyiq hmq aerlawq, teu aerlawq ya, aerlawq ya ghovshaw-aq aerlawq, nyirdov aerlawq. Nar maeqhu paw aqjox aer nga aernar, aqdui-euq saflar kakhof-eu jeq zadzeur-awr aerlawq, shawrlar jir-awr, nuinoeq nuima hawr-eu daefzir-aq, yawshawr saflar cawba-eu lafkhoer Tiqjawr arcuiv arcuiv-aer arlawq, shawrlar luf-awr kharkhof-eu jeq zaluf-eu ma arlawq. Teu hmq nar aqnyir deuq arlawq, aqdui ha ghawqmya pov maqnoeq shaw-eu tsawrhaq jawr-a. Aqdui ha Kalizaq nar yawshawr saflar garkawv ghovshaw khoer arcuiv yawcuiv arlawq. Miqmyaq nar Miqyaer garkawv siqnya, Sanqpaq Yeqsur garkawv siqnya. Aerkhawf yawshawr saflar garkawv ngaeqkeuv nar teu nar maqsiq nya arlawq. Nar yawshawr saflar teu arnavni aqyaer huiq nga, arnavni loq nga aernar aqnyir deuq, aqdui ha aqsoeq aer ma lawr, siqsaq jir jav mae lawr. Nar teumirnae yawshawr saflar teu nga, aqdui ha siqsaq jir-anr bae bideuv ghaq-eu, aqdui ha maqmr paq-ir ghae jeq mr-ir khoer bideuv ghaq-eu, yawshawr saflar baoq teu nga. Nar teumirnae aqdui ha yawshawr saflar bae maqsiq nya-eu mirnae maqghoe nya-eu mirnae, ghawqmya pov siqsaq jir-anr bae maqghaq nya. Aerkhawf aqdui ha yawshawr saflar siqnya dzeur, yawshawr saflar baoq siqnya dzeur, yawshawr saflar gar mr-aer siqnya dzeur nar, aqdui ha siqsaq jir-anr bae ghaqle nya nga. Nar teumirnae aqdui ha yawqha navluf bae ghaq bif mawf mir-a nyir deuq arlawq. Yawshawr saflar-eu baoq bae ghoe, yawshawr saflar bae baoq ghoe laer aer-eu teugar mae arlawq. Yawshawr saflar bae ghoe laer aer-eu teugar mae arlawq. Nar teumirnae aqdui ha arlawq lof-aer yawshawr saflar-eu garkawv arlawq aqjox-aer la laer arlawq, arlawq lof-aer khawf cawtser haw arlawq, saqlaq aqgeu ghaq maeq nga laer khawf, khar maeq ngae khawf narhaq nae cawtser haw arlawq nyir deuq arlawq. Teu aqdui ha Kalizaq tiq-eu tiqjeq mae arlawq. Nar yaerbof Jarlif ardeuv arlawq, Lormav deuvma 6 deuv 11 nae 14. Ngar iqbax-anr tafler nar, shirdzeur-awr Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-euq gharduq daefluf-eu tsawrhaq ma laer yawqhar yawqha sawr-awq. Nawmaf-euq shiqshaq-euq nuikhanr maeqnan maqya cantae ni, nawmaf-euq shirnya-eu mawrdo-anr iqbax nae taqbi uvlanr. Nawmaf-euq mawrdo-aq, arsaer deuq maqmuiq-eu jeq mr gar zmq-eu keuka bipyeuf ni, iqbax-anr taq anaeq. Shir-eu gar nae ghofdaef lar-euq tsawrhaq lof-aer yawqha-euq mawrdo Miqyaer-anr anaeq-awr, nawmaf-euq mawrdo-anr tsof-eu arsaer deuq khawf, yawtsaq yawdawr jeq gharduq zmq-eu keuka pyeufni Miqyaer-anr anaeq-awq. Iqbax nawmaf-anr maqpar uvlanr-ar. Nawmaf zanrdawq khofdawq-euq uqmov jawr-eu maqngeur-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-eu uqmov jawr-eu mae arlawq. Arlawq yawf-aer aernar khawf aqdui ha mawrdo teu iqbax mr-eu keuka maqbi pyeuf ni, Miqyaer gar mr-eu keuka bipyeuf arlawq. Maqmuiq-eu keuka maqbi pyeuf ni arlawq, yawmuiq jeq mr-eu keuka bipyeuf arlawq. Aqdui ha mawrdo teu nar keuka tiq hmq nga laer mawrlar arlawq. Ok, smr aerlawq, gar bae naeq-aer saqdaq yawcawv-anr nae bijeur-ir naeqlaf laer aer gar nae aerlawq, gar nae smq kawv tiqkawv aerlawq, naeq-euq sanqpaq tsawrhaqzaq-anr deuvlar-eu ngaq jeq aerlawq, gar aertaq-eu 2 Gawrliqtu deuvma 12 deuv 10 lafkhoer aertaq ngaq aerlawq. Khoermirnae ngar Kali-euq gharduq laqkhaq caertavni nar-awr gawr-eu yaeqbawq-aer aerlar-eu nymq-mawr teq-eu khaeq-awr kav-eu nuima shaqzanq yamr-eu heudeuq-anr daq-eu ma. Aqjeq mirnae aer-eu nar, ngar ghaqbaq ngae, ngar ghaqkav-eu ma. Aerlawq, heu nar ghaqkhaer Pawrluv nae byacaevni aertaq ma. Ngaeq-aer ghaq par baq-eu nar heujeq yapuq yamawr ngaeq-aer ghaq par kav-eu aerlawq. Yawr zanqler par ghae nya aerlawq. Aerkhawf ni aqdui zanqler par maqghae aerlawq, aqdui Kalizaq nar aerlawq. Nar gar taef parya gui ka-iq nar, naef sanqpaq aqdui-anr ghawqmya jeq nae deuvlar-eu mae. Aerkhawf, yaerbof heudeuv lafkhoer maqmyanr kaq-anr, maqmyanr kaq-anr yamawr-eu mae. Ngaq jeq aertaq-euq mae. Tiq, nar-eu gawr-eu. Nyiq, yaeqbawq-aer aerlar-eu. Smr, nymr-awr mawf-eu. Oeq, khaeq-awr kav-eu. Nuima-euq ngaq, nuima shaqzanq yamr-eu aerlawq. Heu ngaq jeq nga lawq. Yaerbof gar bae maqmyanr kaq-aer heugar bae yagui mawr-eu nar gar bae ircif parya ja shaw ka-iq nar, tiq lafkhoer aqgeu jeq nga laer nar, nar-awr gawr-eu aqjeq aertaq nga laer nar, naef-eu sanqpaq Kalizaq nar-eu gawr-eu pawnae deuvlar nya-eu mae. Aerkhawf, karnar kargawr-eu naef sanqpaq nae jan-eu laer, jan-eu laer taef khawf maqngeur-a. Yawqha maqzanr-eu mirnae hawr-eu aqpoeq, aqpoeq, aqboeq, maqnga, arboeq, armawr, arboeq armawr baqdanae khawf nar-awr gawrlar nya-eu mae. Marlen, arboeq armawr. Heu nga aqyuif nyir deuq-awr, gar byacaevni aertaq mir-a, jeq jeq laer jeq ja jeq maqloq nya aerlawq. Aqjeq nae tiqjeq navnav nar aqduimaf heulof yapuq yamawr heujeq yanar yagawr heu-aq naef saqdaq nae taeflar-euq maqngeur nga. Tiqghaq navnav khawfni heulof ghae mae. Ghawqshaq heugar nar-eu gawr jeq-eu bae, ircif parya uq khof ler ngae shaqyanq ya keuvle ngae, or Miqyaer ngaq-anr maqgaq mir nya laer khawf ni noeq tsawrhaq jawr mae. Aerlof khawf ni heugar bae nar-eu gawr-eu garkawv aer le nar tiqjeq nav nav naef saqdaq nae taef-aer khawf ni lar-eu maqngeur nga. Aerlof khawf ni yawjeq majeq aqduimaf dzaq-eu jeq, dzaq-eu jeq maqyanr nar khawf ni teujeq khawf ni pyeuf-awr nya nga. Yawjeq majeq aer le nar, yahawq dawr aqjeq dawr aqjeq jirbaq mur dawr heu jirbaq dawr nar khawf ni sanqpaq sanqpawf nae khawf ni maqmuiq laer, yahawq dawr dzaq-eu dawr khawf ni yawqha nae khawf ni mawrdo nae khawf ni maqmuiq laer heulof pyeuf-ir laer heulof ghae nya nga. Teumirnae naef saqdaq-anr khawf ni daeflaef khar maqza nga. Tov ghae-eu nar lawr yawqha dzaq-eu jeq maqyanr, yawqha yawmuiq-anr maqdaef muiq-eu ngeur nar lawr dawrcaer le nar lawr. Aerkhawf naef saqdaq nae oe nar ghawqmya pov aqyawf bae yawjeq majeq lawrsaer ir-eu, lawrsaer ir-eu lafmor arlawq teu, aqyawf bae aqkhawq bifnaeq-eu lafmor ghae nar khawf nar-eu gawr-eu naef saqdaq-eu nae baqdanae javlar nya arlawq nar. Aerkhawf ghawqmya pov aqsur ardov tsaq-aer lof-aer arlawq yawjeq majeq yawqha mawrdo maqaer sar ni arlawq, yawcoer daef dzaq arlawq, yawcoer daef dzaq nar bawaq arlawq, yawtav laer dzaq nar, tav-ir arlawq. Nar teumirnae muqghaqtar daef dzaq nar lawr. Maqle, maqle kamq ha, maqle khawf ni pyeuf-ir nya. Nar teumirnae arlawq, myaqmyaq arlawq aqdui ha nae khawf ir nga, aqdui ha khawf yawqha yawqha ya hawsav nya, yawqha yawqha yagaq nya arlawq nar aqdui ha aqkaqzaq nar aqgeu jeq jaqmyaq nga-aer nar sarpir, sarpir jaqmyaq nar aqgeu jeq ghae lar siq ma nyir dawq arlawq. Aqjeq ghae lar nga nar kaqpawr lafmur khawf ghawqmya jeq khawf pyeuflar nga nyir dawq arlawq, kawflar mirnae lawr sarpir lawr. Nar teumirnae aqdui ha khawf ir-a de arlawq ghawqmya pov arlawq nar khawf ghawqmya pov khawf saqdaq arlawq saqdaq mawrlar myaqmyaq arlawq ghawqmya pov arlawq. Nyiq arlawq, naef sanqpaq tsawrhaqzaq-anr deuvghaq-eu ngaq jeq ardanqbae jeq nar nargawr arlawq nyiq jeq tiqjeq khoernar aqgeu jeq nga-aer nar, yaeqbawq-aer aerlar-euq arlawq nyir dawq lawr yaeqbawq-aer aerlar-eu khoer aqjox-aer aer nga-aer nar, heukhawf Kalizaq ghaq baqlar paq-aer naef sanqpaq yawkhav-aer zmq-eu keuka tiqjeq pyeuf mae. Ghawqshaq-aer ghaelar paq-aer Kalizaq ghawqmyani aqcawq aerdoer paq-aer daefluf-eu mae arlawq. Maqyanr nar, tiq ghaq tirghaq jaqbu jaqdoer-eu heu lafnyir pawnae maqngeur-eu, Kalizaq-euq yawkaq lafkhoer khawf arlawq yaeqbawq-aer ngaeq-awr arlawq jaqbu jaqdoer-eu jeq javlar nya mae arlawq. Tmq nar, nymr aqdui ha aqkaqzaq Kalizaq teu bae myaqmyaq tmq mawrlar jaqbu jaqdoer-eu arlawq. Tmq aqkaqzaq-euq lafkhoer ngar nae yaqyanr paq-aer yawkhav-aer yaqyanr tiqjeq mae. Nar, aerle nar aqkaqzaq taef maqngeur nga lawr. Aerkhawf, naef saqdaq zmq-eu keuka myaqmyaq tiqjeq nga. Aqjeq mirnae nga aernar, Kalizaq yawkaq khoer maqbi tsaq maqbi dzoerler-eu, jaqbu jaqdoer-eu jeq jav baqda mirnae maqbi tsaq maqbi dzoerler-eu, nar teu naef saqdaq laqkhaq caer nga. Kalizaq yawkaq maqtsaq maqdzoerler nar, Miqyaer gar mr-eu khoer arlawq aqyawf tiqgar taef maqngeur mirnae, maqmr huiq lef nya nga arlawq. Yawjeq majeq tiqjeq paq janr gar arlawq, yawjeq majeq smr tsaeq arlawq smr tsaeq dae gar ngaq-anr dawqmur geuf laer ghae nar, nawr diqpuq geuf laer ghae arlawq. Nar yawjeq majeq smr tsaeq tiq mq jav dae khawf lawr caer-eu beu arlawq. Marmar dir nar tiqpov taef-aer diqpuq yur nae tiqkawv laer-aer ngeur nga laer dae nar tawv tawv laer nar dae ur dzeur-eu beu. Aerkhawf maqngeur-eu beu, maqngeur maqngeur nawr diqpuq yur nga, ngar tiq mq yur laer ngar tiq mq yur laer dae laer caer caer jawr ngae-aq, smr tsaeq tiq mq taef khawf maqtov nya arlawq, maqdiq ur nya. Nar teumirnae aqdui ha Kalizaq arlawq nyir dawq, aqdui ha Kalizaq yayanr-eu teu nar nymr pov nar aqgeu jeq nga nar jaqbu jaqdoer-eu tmq nar naef saqdaq-euq saevdzeuf mae de arlawq. Tmq nar naef saqdaq zmq maqmyaq-eu arlawq, Kalizaq yawkaq maqbi tsaq maqbi dzoerler, Kalizaq yawkaq bi coq-ir arlawq, jaqbu jaqdoer-eu tmq-aq nyir dawq arlawq. Nar tmq nar aqdui ha aqkaqzaq nar ngae baqnae javmyaq-eu arlawq, irbaq ngae baq-eu zir mae noeqkeuv-eu nar, povkar bi irkeuv-eu nar jamae-a. Armur mur nae arlawq, armur mur nae khoerghaq garkawv khoerghaq garkawv arlawq. Ok. Nar smr-awr nar, nymr-awr mawf-eu jeq aerlawq. Naef-euq sanqpaq tsawrhaqzaq yawdaef daefnya ni hawr-eu, Miqyaer-euq gar mrmawf-eu jeq, dzaqdzaq dawrdawr, dm ghaq dm lur, jawrduq dzawrzar hawr-eu javghaq javlur heudeuq-anr ghoe-awr nae khawf deuvlar nya-eu mae. Aerkhawf, heudeuq maqjav-aer maqghae nya-eu taef-aer maqngeur-a. Uqdzaeq javlarni nuikhanr bi anrlarni khawf, yawkhav-aer deuvlar nya-eu mae aerlawq. Mawf-eu jeq teu-aq, oqsher aer mir-a dur, saqlaq lor aqdui ngaq ha bae heulof-aer tae haiq lof tae maeq mae aerlawq. Daqlor nar, nuinoeq muir aqjeq muir laer nmr aerdov, yawqha noeq-eu jeq aerdov nya nga lawr. Aerkhawf ni yawqjeq navluf-aer, yawqjeq navluf-aer aqduimaf nae tiqjeq navnav nar, Aerdov khoer maqpyeuf ler nga laer nuima paer nuima maqcawv ni lawr, heulof-aer maeqnaeq laf-aer lawq. Aqjeq mirnae nga laer nar, aqduimaf yawqha nae geufmawf-eu jeq-anr taef yawqha nae ngaeqdov nar aqcawq maqha geuf, aqcawq maqnarhaq naeq nga laer heulof noeq ler-euq ngeur nar, khoer-aq yawqha nuikhanr pyeuf naeq-aer saqdaq khawf ni heulof nga. Heu gar bae uqshoe aertaq-euq mir-a lawr. Heujeq nar, javghaq javlmr maqaer, dm ghaq dm lmr heudeuq-eu-a lawq, maqjav-aer maqghae nya-eu taef-aer maqngeur-a. Aer lof khawf ni ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer uqdzaeq lawr, aqduimaf nuikhanr khoer bijav lar mawf-eu lawr. Nar, aerdanr caeni irciv parya aer-eu ngeur nar khawf ni tiqjeq nar nar, aqduimaf teu tsawrhaqzaq yawqghaq navluf aqcawq lof jav mawf taef-a. Aer lawq, lo maqaer, nymr maqaer, mirtsaq laer yawqjir muiqmuiq laer aqcawq lof-aer jav mawf taef-a. Aer lawq, nar aer lof khawf ni heudeuq-awq ngeur mae aer lawq. Aqduimaf sharngae tiqjawr lawq, Miqyaer bifnaeq mae nar bifnaeq mae. Aer lof khawf ni aqduimaf aryamq yadawq-a nar, aer lof khawf ni aqduimaf heu jawrghaq uqshoe aer lof lawr. Tiqghaq navnav laer-aq, yawkuir pov jawrshar dov smr yawq-eu smq lawq aqcawq aer lawq. Yawkuir pov jawrshar tov yawkawr geufmawf heu ardzaeq-eu nga tsawrhaqzaq-euq nuinoeq heu lawr. Nar heu maqzanr-eu ngeur nar, heu nga dawqtawvluf yawqha nuikhanr pyeuf-ir-eu heudeuq heu bae maqyanr nya ngeur nar, yawkuir yawq-a aqcawq dzaq lof-aer jav mawf, yawkuir pov jawrshar tov yawkawr geufmawf heudeuq-eu bae aqduimaf yazanr maqyanr ngeur nar, naef saqdaq-eu gar aertaq lof-aer ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer uqdzaeq aqduimaf-anr bae nuikhanr bipyeuf lar mawf-eu heu nga aqduimaf yazanr duidui-eu aqyuif nyir deuq. Mawf-eu nymr-eu jeq nae khawf zmq nae lawr, bae Kalizaq deuq bae khawf lawr, ghaq bibaq lar bi coqdzae-ir lawr. Nar tiqjeq dzaq-aer le nar, yawqjeq maqjeq paerkhanq tiqkanr lawr, yawqghaq gaq nar lawr, yawqghaq gaq ngae lawr, paerkhanq tiqkanr yeur nga lawr. Yeur nar-euq yadzeur nga nae khoerkanr lawr, khoerkanr nar loq-eu lawr. Nar tiqpov yeur hawsher, yeur ghaq nar nyiq kanr smq kanr parya mawf siq lawr, uqdzaeq, uqdzaeq parya mawf-a. Saqnawv yeur khawf, ardeuq bae nar loq-eu tiqguv, loq-eu tiqguv yeur taf nar haeq lawr. Yeur par yeur mawf lawq-a siq, yeur lanq-a siq, yeur mawf nya siq, nawq mawf-eu lawr. Nar aqgeu jeq maqkaq lawr, uqdzaeq, uqdzaeq, uqdzaeq khoer ya mawf-a lawr. Nar teu nar maqkaq nga laer aerkhawf uqdzaeq khoer aergeuf nar, aqsur aerdov tsaq ngaeq ngae khoer noeqmawr lar nya. Yawjeq maqjeq aqda guiqlanq shar ngae aer ma. Yawjeq maqjeq aqda nymr sar nga. Nymr sar, lo sar, lawr, tov loer sar nga lawr. Nar yawjeq maqjeq sar-awr nae Miqyaer bifnaeq laf nya lawr. Aerkhawf aqdui ha noeq laer maqbif laf nar lawr. Yawjeq maqjeq aqdui ha noeq nar yawcav cav laer geufmawf mir lawr. Aerkhawf Miqyaer bif-eu maqcav lawr nar lawr. Aqjox-aer, aerkhawf Miqyaer bif-aq bif dzeur nga de. Bif-aq bif dzeur nga, Miqyaer bif ghaq. Aerkhawf uqdzaeq geufmawf-eu teulof maqngeur lawr, Miqyaer-eu lawr, dovhmq maqngeur lawr, lawr, Toyota maqngeur lawr, lawr, bibav bibav Ford Ford lawr, Miqyaer-eu laer lawr, uqdzaeq. iPhone 13 jav ngar 14 geufmawf aqnymr 16 keuvle keuv taq ma. Aqnymr-aer 13 jav-eu nuikhanr khoer maqloq ni 16 pov laer. Uqdzaeq uqdzaeq arlawq, Miqyaer bifnaeq dzeur-eu beu 13 arlawq, Miqyaer-aq loq-eu khoertiv nae bifnaeq dzeur-eu arlawq, โทรศัพท์ geufmawf nya Miqyaer-awr laer shar ngae, haeq lawr, bifnaeq-aq Miqyaer bifnaeq nga, bifnaeq-eu khoer-aq arlawq, aerkhawf aqdui ha noeq-aq maqngeur nga, khoertav-aer yamawf-eu arlawq uqdzaeq. Aerkhawf teu baqda mirnae coq-ir nya arlawq, ardov tsaq arlawq, aqdui ha khawf mir-a arlawq, arjeq yayanr-eu tiq hmq nya arlawq. Tsawrhaqzaq nuikhanr yawmyaq arlawq, iqdeuq lawr, arjeq nuikhanr taef-aer hawtsov taq lof nar, ghaq baq baq saef mir-a de nyir deuq arlawq. Oke, arlawq, saqdaq zmq-eu arlawq, oeq nar geujeq nga aernar, khaeq-awr khav-eu jeq arlawq, naef sanqpaq Kalizaq-anr deuvghaq-eu laer yawkhav-aer dzawqluf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq gar mr-eu laer laejae-eu tsawrhaq-anr ngeur dzaeq arlawq, aqcawq-anr navmaqtser mawq-awr lavcoeq luf-eu mae. Kalizaq-anr khaeq-awr khav-eu heu-aq arlawq, yawshuif jeq maqngeur-a arlawq. Nar teumirnae, naef saqdaq teu-aq arlawq, Miqyaer gar mr zaq, Miqyaer siqnya-eu deuq-anr bae ngaeq-aer parmawf-a arlawq. Aqdui ha taqzanq ler arlawq, aqdui ha Kalizaq pyeuflar nae, or ngae Kalizaq maqpyeuf navmaqtser shaq nya laer noeqlar nar arlawq, nyir deuq arlawq, taqzanq ler. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha khoerngae baq saqdaq-euq uqmov jawrluf mirnae maqhawmawr nya. Marmar der-aq saqluf mae. Khoerlof-aer saqluf mae. Aerkhawf maqhawmawr nya mirnae maqsiq nya beu. Aerkhawf nymr pov aqdui ha hawmawr nya lar-euq mirnae, Kalizaq pyeuflar nae hawmawr nya lar-euq mirnae, par shaqjaeq gar dur nga. Aerkhawf marmar der nar hawmawr nya-euq arlawq. Aerkhawf shaqjaeq-eu tiqjeq nar parmawf jeq-a arlawq, par lavteuv jeq-a arlawq. Aqdui ha lof-aer ngar nae aqdui ha zaq aqdui ha-aer dawq gaqler nar tiqjeq maqkhaeq maqkhar tiqjeq maqdiq maqaer mir-a lawr. Aerkhawf arcuiv aerdawq maqgaq ler nar, diq mawf-eu arlawq, aerdawq bi gaqler ni naqbawr pav arlawq daeq mawf-eu mir-a lawr. Aerkhawf tmq nar naef saqdaq khawf khaeq nae arlawq, naef saqdaq khawf tov ghae-a arlawq, aqyawf aqdui ha-anr bae gheukov mawf-eu arlawq, khaeqluf-a arlawq. Oke, gar bae arlawq, ngaq jeq tiqjeq nar nuima saqyanq mr-eu yawzanr-euq baoq Kalizaq-anr Miqyaer-euq gar maqbi mrnya ni, nuima bi cawv-ir-awr, yawqha mr-eu jeq byaer-awr canni, nuima shaqzanq mrni ghawqmya jeq bi keuvle nya-eu mae aerlawq. Yawdoer nya aerlawq. Nar aerlef ngae, aqgawr shuir khawf ni, lar nae aer-eu lof lawr, aqduimaf-euq Kalizaq lafkhoer bae nar, baqmar dir nae Miqyaer-euq gar mr-aq jeq yawmyaq jeq aerlawq. Naef saqdaq nar aqduimaf-anr moq tsov laf mae, aqduimaf bae lavcawv, aqduimaf bae lavsaef-eu laer lawr. Aqjeq mirnae nga tiqpawf navnav-anr jeq haeq gar yaerdawq khawqnymr lafkhoer khawf ni yamawr mae. Heugar bae Miqyaer car-awr jaceuq laer ngae tiqjawr, ardanq danq bae ngae tiqjeq khoerjeq jeq laer jeq maqngeur nae keuka teu lawr. Aerkhawf ni, jawrnan nan keuvlar-awr nae haeq-awr aryamq tsaqlar-eu nar Miqyaer car, haer tiqjeq maqngeur tiqjeq ghae naeq mae, naef saqdaq gar mr laer mae aerlawq. Aqyuif aqnyir deuq nar, tiqjeq navnav haeq laer khawf ni ghaelar nya. Aqyuif aqnyir deuq yawqha maqzanr-awr nae, yawqha yawmuiq-aer jeqzaq maqmr nya-awr nae Miqyaer bae maqghoe-eu ngeur nar, aqduimaf Kalizaq lafkhoer gar nae coq-ir-eu ghawqmya jawr-aq aerlawq. Ghawqmya jawr mae aqyuif aqnyir deuq. Tiqnav saqlaq gar saqlaq keuvler-awr nae aqjeq keuvler lof-aer khawf ni coq-ir-eu ghawqmya yamawr mae. Aqjeq mirnae nga laer aer nar, naef-eu saqdaq gar mr-eu gar naef-eu saqdaq-eu aqgar tawvler-eu khawf ni jawr nae coq-ir-euq khawf ni aqduimaf yamawr mae aerlawq. Aqduimaf yasiq lof durni lawr. Nar teumirnae aqduimaf heujeq bae yamawr, yapuq yamawr-eu nga. Nar teumirnae Miqyaer-euq gar mr gar arjeq, Miqyaer-euq gar mr tsawrhaq jeq ngaer jeq ngaer naef saqdaq par mr jeq gar mawr-a jeq. Yawqjeq-euq maqngeur, Kalizaq maqngeur, Miqyaer-euq gar mr tsawrhaq bae jeq ngaer jeq ngaer naef saqdaq lawqhaw mr haw arlor laer mae aqjeq mir nga. Tiqghaq navnav nar, yawqha nar siqnya mae, Miqyaer-euq gar mr laer nar, pyurshuir pov maqngeur mirnae, pyurshuir aqcawq lof maqya lar-eu mirnae, naef saqdaq teudzir dzaq nae ymqlar ghoelar mirnae, coq-ir-awr yawmyaq ghaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-euq aqdui khawf ni yamawr mae aerlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq heu yanr-awq laer heulof-aer aernaeq mawf mir-a aerlawq. Awqshoe ardanq bae ngae nae aer-eu lof-aer, mirtsaq khoertav aqcawq lof maqjav laer maqjav-awr, nymr aqcawq lof maqtsov muiq-awr lo aqcawq lof maqya ngawq muiq lof-aer khawf ni, aerlawq khawf ni mq khoertav khoer laftav paw aerlawq aqduimaf Aqda Miqyaer nae tiqnan yatanq puq ler ngae tiqjawr aerlawq aqduimaf-eu lafsawq khoer-aq maqaer jircoer ni Miqyaer nae hmq taq-eu mae aerlawq. Nar nuima-euq shaqzanq teu nar aerlawq irdawq lawq ghawqmya pov-aq, yawqhar yawqha nuima bae maqsar laqkhaq maqcaer khoerjeq noeqbanq nuima lavnar khoer baqda khawf ngeur mae aerlawq. Yawqhar yawqha nuinoeqnyir kharngeur-eu jeq aerlawq. Tmr baqdanae khawf naef saqdaq zmq nga laer mawrlar aerlawq. Sawq ardov tsaq gui-eu lof-aer aerlawq irdawq lawq. Nar teumirnae aqdui aqkhaqzaq-euq ghanrcae nar nuinyir-eu aerlawq, noeqnyir-eu aerlawq. Aqma aqda deuq tsawrmawq ngar jeq aerlawq, tsawrkawv khawf lar ngar jeq aerlawq. Yawqha-euq zaq ngaq-euq zaq khoer jeq maqjanr naeq heujeq maqjanr naeq laer noeqnyir-eu yawmyaq aerlawq. Nar naef saqdaq tmr zmq-awr nae aerlawq, ghaq baq bi baq nya nga, bi coq-ir nya nga aerlawq. Miqyaer ma bi ghoe ni aerlawq, Miqyaer-awr nae nawq ghoe khawf ngaq-euq zaq toer janr ngae, nawq ghoe khawf ngaq toer bi keuvle nga laer ghaq baq bi baq bi baq nya aerlawq. Nuima heu shaqzanq jeq aerlawq, ghawqmya jeq aerlawq. Nar teumirnae aqdui ha yayanr-eu tiqjeq mae de aerlawq. Ok, nymrpov arsaq saq-eu kawv mae de aerlawq. Irdawq lawq nymrcif lafkhoer bae arsaq saq-eu kawv tiqgar lafkhoer bae smq kawv jav aerlawq. Aqsur ghaq guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bofdav naeqlaf-awr nae aerlawq. Irdawq lawq nar khawf arsaq saq laer ngae guiqlanq sharcaw ma de aerlawq. Irdawq teugar lafkhoer bae arsaq saq-eu kawv khoer smq kawv-anr taef-a. Nar teumirnae arsaq saq ler ghae mae de aerlawq. Irdawq aerlawq. Ok, aqgeu jeq laer nga dawq. Irnov ngaqbur-anr khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf de. Aqnyir, de, nyir-or, jawrshar maqdov-a de. Guiqlanq huiqma de aerlawq. Guiqlanq huiqma bofdav naeqlaf nae aerlawq. Irdawq aerlawq. Ok, khawf nawr guiqlanq sharcaw ma de aerlawq. Ok, aerlawq maeqhu paw aqgeu jeq garkawv nga-ir nar, naef saqdaq aerlawq zmq-eu aerlawq, smr gaq-anr, smr gaq-eu saflar aerlawq. Irdawq teu hmq nar, yaerbof lafkhoer anr-eu khoer yurdov lef-eu aqbar bimawr lar-eu aerlawq. Tsawrhaq nawr maqjawr-a. Aerkhawf saflar, aqyawf-euq saflar aqyawf-euq gar mr-eu khoer smr gaq bae aerkeuv aerlawq. Irdawq aerlawq. Ok, yaerbof Jarlif ardeuv aerlawq, Yawrbav deuvma 1 deuv 11 lafkhoer aqjox aertaq nga-ir nar, aqyawfmaf aerlawq, aqyawfmaf ghawqshar shaq-aer yaghae saef taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-aq aerlawq, Gaqirnav-euq garma-anr canluf-eu mae. Khoeruqtaf, aqyawfmaf pyurshuir zani Baqlaq nae mrbanq-eu maeqnan cantae cantae-aer mrluf-eu mae. Nar, Yorlav puiq-eu-awr, iqbax sar mae, Yorlav puiq-euq lof-aer aqyawfmaf khawf puiq-awr yacawv ir-eu taef-a. Arlawq, maeqhu paw arlawq, naef sanqpaq arhu baqnaeq iqnan keuvni tsawrhaqzaq-euq zawqjir tsawrjeuq tsawrca hawr-eu baqmaf baqmur-anr tsawrhaq heu smr ghaq-euq saflar zmq-awr nae lavcawv luf-eu mae. Arlawq, Gaqirnav, Baqlaq hawr-eu Korlaf arlawq, nar teumirnae aqdui ha Daefzir-anr bae arlawq, naef saqdaq nar khoerngae baqdanae jawrluf-aq arlawq, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov maqzaf khaq khoerkeuvni arlawq, naef saqdaq aqyawf tiqghaq mae arlawq. Nar teumirnae khoerngae zir nae aqyawf gar mr dzeur laf-euq saflar pyeuf mirnae nymr zir khawf arlawq, aqyawf khoerlof-aer mrluf mae arlawq. Aqyawf maqshir-a, shir-eu maqsiq nya beu, shir-eu aryamq maqjav beu, aqgeu ngae shir nga aernar Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov yaqkhav le ngae arlawq, iqbax aqyawf siqbuir lanma-aer bae yajawr ngae khoerngae nga arlawq. Nar teumirnae siqlar-eu tiqjeq khoernar yaerbof teu-aq aqdui ha bae bimawr-eu khoer-aq saqdaq nae mr-eu jeq, tsawrhaqzaq mrlaeq-eu khoer nae aqdui ha bae bisiq nya-eu arlawq, saqdaq gar mr-eu aqjox nga laer, mrlaeq-eu arsaq saq-eu khoerghaq-euq yawlaeq arsaq saqduq aqgeu saq-ir nga laer aqdui ha bi hawmawr-a arlawq. Yaerbof yaerdawq teu nar aqdui ha maeqnaeq laf arlawq. Aqdui bae ghaq nar aqsur-a nga aernar, Gaqirnav-euq garma-anr can-eu arlawq. Gaqirnav aqgeu jeq aqjox janr nga aernar, Gaqirnav aqyawf nae Miqyaer-anr arlawq lawrnaeq-eu jeq-anr Miqyaer nuikhanr maqshir-eu khawf, aqyawf-euq aqnyir Aqbeqlav nae lawrnaeq-euq gar Miqyaer nuikhanr shir-eu mirnae, yawqha-euq maernmr-anr arlawq myavnav nav-awr nae Aqbeqlav-anr diqsaef-euq mae. Aqdui bae sanqbof deuvma 4 deuvyaq 1 nae 12 lafkhoer, yawcawv ghaq-anr taf-eu Gaqirnav lof-aer taqghae. Aqyawf-aq, aqyawf-euq aqnyir-anr saef-eu mae. Aqjeq mirnae saef-eu la laer aernar, aqyawf nae mr-euq-aq, maqmuiq-eu yawdoer pyeuf-awr, aqyawf-euq aqnyir nae mr-euq-aq, tsaq-eu dawr-eu mirnae saef-euq mae. Arlawq, 1 Yorhaq deuvma 3 deuvyaq 12 lafkhoer arlawq, teugar bae mawrlar-eu khoer nar, Gaqirnav-eu arlawq nae mr-euq khoer arlawq, Gaqirnav nar maqbar jawr mae. Aerkhawf saflar arlawq myavnav nav-eu arlawq, yawqha nae janr-euq khoer teu nar nar maqmuiq-a. Yawqha nae lawr-euq Miqyaer bae bif-euq khoer teu nar maqmuiq-a. Aerkhawf aqcawq nae za-euq, aqcawq nae janrnaeq-euq Miqyaer nuikhanr shir-awr Miqyaer guiqlanq bif-euq gar myavnav nav-awr nae lavcawv mawf-eu saflar dmq javluf nga. Aqdui-aq Kalizaq ghawqmya pov ngeur mae. Tiqpov nav noeqlar, ngar khawf ghawqmya pov noeqlar. Ngar Kalizaq pyeuflar-euq, beqter pyeuflar-euq lawrkhawf, aqcawq jeqnan Kalizaq pyeuflar khoer, jeqnan Miqyaer siqnya lar khoer, guiqlanq parya miqyaer jeq keuvdov-a siq. Aerkhawf, yawqhar yawqha geurni mae. Aqdui ha ghawqmya pov noeqlar ngae tiqjawr hawr mae, Miqyaer bae guiqlanq shar nae yasar, aqjox sharnoeq paq nga laer yasar. Aerkhawf aqdui ha siqnya tiqjeq khoer nar, aqyawf aqyawf-anr bae geur-eu guiqlanq, aqdui ha myavnav maqya nav-ir-a, aqyawf-anr bae maqya bi-a, Miqyaer bae maqya daeqlef-a, aqyawf aqyawf geurni guiqlanq za mae. Nar teumirnae, Gaqirnav-euq saflar baqda mirnae Kalizaq yawkaq myavnav nav-awr, saef mawf-eu lavcawv mawf-eu yawjeq majeq ngar nawq myavnav nav nar, nawq-eu tsawrmyanr ngaeqdoer lavcawv mawf-eu, nawq-euq guiqlanq khoer yurgeuf mawf-eu, aqcawq nawq-anr bae jamuiq ja ciqpoeq khoer ngar geuf mawf-eu, luf geuf mawf-eu, toer ghae nga. Saflar tmq javluf-aq, aqdui ha Kalizaq ghanrcae ghawq ghawqmya gar mawrluf-aq, nar teumirnae saflar tmq aqdui ha bae maqya bi deuv ghaq lar, maqya bi jav nga. Nyiq nar, nawr gui naeqlaf maqngeur nar, nyiq. Baqlaq mrbanq-eu lof-aer mr-eu, Baqlaq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu dawq ngaeqghae-eu nya-awr, zaqkhaer zaq-eu khoer zmq-awr pyur zalarni gharduq taef-aer sharnoeq-euq mae. Aqyawfmaf tsaq-awr dawr-eu garma khanr-anr byaerdzae-awr, garbanq banq-ir-eu lafkhoer, maqtsaq maqdawr-eu jeq-euq ghaq gar poeq gaq-eu bawrsaq-euq aqli Baqlaq-euq garma-anr canluf-eu mae. Aerlawq, mawrlar khoernar, aqgeujeq nga aernar, Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq nga, aqyawf, aerkhawf aqyawf zmq-eu khoer, aqsur jov-aer taq nga aernar, Baqlaq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu dawq ngaeqghae nya-awr, yaqkhaer yaqnya-eu khoer zmq-awr pyur zalarni gharduq taef-aer sharnoeq-euq mae. Teugar mawrlar khoernar Miqyaer gar mr zaq, Miqyaer gar mr zaq nar aqdui ha Kalizaq pyeuf-eu teu aqnyir deuq, dawrcoer aernar aqdui ha Kalizaq pyeuf-eu teu Miqyaer gar mr zaq tiqjeq pyeuf-a. Yawqha mrnya-eu tiv mr-a. Aqdui ha Miqyaer gar mr zaq pyeuf nya. Aerkhawf teughaq lof nar Miqyaer gharduq ngaeqdan nya. Aerkhawf aqyawf zmq-eu khoer pyur nar teumirnae saflar tmq aqdui ha Kalizaq nae khawf jav nya nga. Miqyaer gar mr-eu khoer pyur zalarni, Miqyaer gar mr-eu khoer Miqyaer gar mr taef maqngeur-eu, aerkhawf jeqgaf jeqgar ka-eu jeq pyeuf-ir. Nar teumirnae saflar tmq cantae nya nga aqdui ha Kalizaq-anr bae. Smr, khoerlav puiq-eu lof-aer, khoerlav puiq-eu lof-aer puiq-eu, Khoerlav Irsaqleqlav-euq tsawrhaq-euq tsawrhuiq tsawrma 250 ghaq cawq gm-awr, Miqyaer nae tserdov-awr tsaqtsov-eu tsawrhaq-anr puiq-awr muir-eu mirnae, Miqyaer mirtsaq bi cawqpav lar-awr, aqyawfmaf-anr bi bimyawf-anr ghae-euq mae. Miqyaer aer-eu, Ngaq nae tsaqtsov taq-euq tsawrhaq-anr taqtoeq jir. Ngaq-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq-anr coeqler paq-aer taqmr aer lawq. Nar teumirnae mawrlar-eu tiqjeq khoer nar, arlawq, teughaq khoerlav teu nar, aqyawf puiq-eu, arlawq, aqyawf puiq-eu khoer aqyawf taef puiq-eu maqngeur-eu, arlawq. Shawq bae shawqgor ma, arlawq. Miqyaer kar mr saq deuq bae shawqgor nar par puiq-eu nga, arlawq, arlawq, nar mawrlar-eu khoer, arlawq, arsaq laer ngae, arlawq, mirtsaq nae, arlawq, bimyawf anr, arlawq, bimyawf anr laer kur nga, arlawq, yaerbof khoer nar, arlawq, nar teumirnae mawrlar-eu khoer nar, aqdui ha ghawqmya pov aqnyir deuq maqyanr nar, aerma, aqdui ha sharnoeq-eu khoer, aqdui ha ngaeq-eu khoer, arlawq, tsaq-eu maqtsaq maqsiq, arlawq, ghawqmya pov tsawrhaq byov gheu pyawr-a, aqnyir deuq, arlawq, aqdui ha khar ngaeq-eu khoer ghawqmya pov tsawrhaq gheu pyawr nya. Teumirnae aqdui ha maqgheu pyawr tsaq nar, aerma, gheu pyawr banq nar mawrlar tiqjeq khoer nar, Miqyaer nuima maqtsaq nga, arlawq, aqyawf tsawrhaq deuq toeqciv-a, arlawq, yawjeq majeq aqdui ha tiqghaq paq-eu uqmov jawr lawr nar, aerma, aqdui ha tsawrhaq dawqpae jawr tsawrhaq bae cawqguv cawqguv-aer maqya puiq nga, arlawq, aqnyir deuq, arlawq, kharngeur jeq-aer puiq ya puiq nga, arlawq, Miqyaer tsawrhaq, arlawq, sheuqghae ghaq Miqyaer tsawrhaq, arlawq, nar teumirnae aqdui ha yamr-eu jeq khoer ghawqmyani yayanr nga, arlawq, aqnyir deuq, nar teumirnae arsaq hmq, arlawq, aqnyir deuq, teugar geur nae arsaq maqdeq, arlawq, aqnyir deuq, arlawq, jir mae deq, arlawq, arsaq hmq nar, arsaq saq gar jawr taq nga, aqnyir deuq-eu de, arlawq, iqnan tsawrhaq heu smr ghaq maqpar jawr mae, arlawq, aerkhawf tsawrhaq heu smr ghaq-anr ghoe-awr nae maqmuiq-aer maqtsaq-eu jeq bimr-eu ghaq naef saqdaq iqnan keuvni daefluf-awr, tsawrhaqzaq ghawqmyani-anr sheuqbanq-awr arhu-euq iqbax heudeuq bimr luf-a siq. Yawr laer heulof-aer aertaq nga, arsaq saq gar de, arlawq. Maqpar jawr mae. Aerlof khawfni naef saqdaq heu smr ghaq bae jur-awr nae, iqnan keuvni ymq lof nga siq de, arlawq, nar teumirnae aqduimaf heu nar, yayanr nga, aqnyir deuq-eu de, arlawq, yayanr nga de, arlawq, maqyanr-eu nar khawfni, aqduimaf garma garbanq banq-ir cawv-ir luf-ir shaer-ir luf nga de, arlawq, nar teumirnae yayanr nga, arlawq. Ok, arlawq, guiqlanq sanrsanr naeqlaf laer bof naeqlaf ghaq lawnmr-a, arlawq, tiqghaq taef nga lawr, aqyuif teughaq, arlawq, aqyuif maqsiq, arlawq, ardov maqsiq nyiq ghaq nga, arlawq, sharnirdav aernar aqyuif jeq nga, arlawq, aqnyir deuq, arlawq, aqjeq bof nga, ardov. Arnav ngaqbur-anr khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf de, nyir-awr, jawrshar maqdov-a, maqdov-a de, jeq, arlawq. Arlawq, nar teumirnae aqdui ha guiqlanq sharcaw ma, arlawq, aqyuif teughaq gharduq hawr-eu, arlawq, ardanqbae jeq nae aqyuif teughaq gharduq hawr-eu nyiq jeq jeq khoer nar, arlawq, nymr yov gaq gaq yaq mirnae jawrshar maqdov yawmyaq, arlawq, nar aqdui ha khawluf-eu teu khawf, arlawq, tsawrkhof khawvlar ghawqmya ghaq jawr sanqbof maqbof nya mirnae aqyawf ha gharduq khawf guiqlanq sharcaw ma, arlawq, nyiq jeq tiqjeq de, arlawq, khawluf-eu tsawrhaq jawrmuiq jawrshar dovni, arlawq, nar smr jeq tiqjeq khoer nar ngaq ha gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf, arlawq, nishawq nar ngaq ha irbaq bardawv-aer bae, arlawq, bardawv-ir nae, arlawq, yawbui aqkir larmor dawqshar shar-ir guiqlanq shar caw-ir, aqmuiq muiq-eu, arlawq, nar laqkhaq caer guiqlanq dawqtsaf gaq-eu, arlawq, teulof-aer ghae janr-ir, arlawq, bardawv-aer bae lawr, nar teumirnae ngaq ha gharduq khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf, arlawq, smq kawv, arlawq, aqnyir deuq, arlawq, ardanqbae kawv nar, aqyuif teughaq-euq zaq, arlawq, aqbur, nar nyiq kawv tiqkawv nar khar hawluf-eu tsawrhaq nymr yov gaq gaq yaq mirnae jawrmuiq jawrshar dovni, arlawq, aqsur jawrshar maqdov lawr nar khawf meuqdav larni hawr smr nar, ngaq ha yaerdawq khawqnymr zaqdeuq, zaqdeuq nae ir-eu de, arlawq, aqnyir deuq, arlawq, zaqdeuq yaerbof jawr yaq deuq, arlawq, nar teumirnae ngaq ha ghawqmya ghaq ir mirnae ghawqmya jeq yawbanq yawlanr ghae nae, arlawq, nuima paerlar laer tov ghae-aq, arlawq, ghawqmya jeq jav, nar teumirnae ngaq ha gharduq khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf, arlawq, nar teumirnae teu smq kawv, arlawq, ardov tsaq nae guiqlanq maqsar saq ma de, arlawq, aqnyir deuq, arlawq, ok. Ghawqshaq nya Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr bae jaceuq ma. Miqyaer-or, hae ngaq ha yawcawv-eu jeq-anr nae bibuq-ir naeqlaf siq. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq ha janr ma. Tiqghaq-ir yawcawv-eu lafkhoer bae maqjawr mawf-a. Nar tiqghaq daefzir lafkhoer bae yawcawv jeq maqtanq puq mawf-a. Miqyaer-or, hae yawcawv jeq-aq maqya ler nya. Yawcawv jeq-aq laqkhaq caer lar paq ghae bae jeq maqnga. Yawcawv jeq khoer nuima nar lar paq ghae jeq nya. Aqda Miqyaer-or, teumirnae ngaq ha daefzir gharjaeq Miqyaer-or, mrmyawq navmaqtser par poeq mirnae ngaq ha daefzir cawv-ir lar nar, Aqda Miqyaer-or, hae ghawqshaq shaq-aer ghae mir-a. Teumirnae ngaq ha-euq daefzir-anr bae khar hawluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf daefzir-anr bae yawcawv garma bae aqkuir tof siq-ir laer ghae nar khawf yawshawr saflar-awr nawr aernoeq naeqlaf. Nawr gheukov naeqlaf, Aqda Miqyaer-or, nawr aernoeq naeqlaf siq, taqbi canlaeq naeqlaf siq, Aqda Miqyaer-or, ngaq ha daefzir gharduq nawr hawsav naeqlaf, khar hawluf-eu yawqha navluf gharduq khawf noeqkeuv naeqlaf siq, nymrcif gharduq khawf ngaq ha ghaqnaq bi naq naeqlaf siq, nawq-eu lafkhoer bi yufkav naeqlaf siq, Aqda Miqyaer-or, guiqlanq shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq-eu ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiq mir-a. Yawqjeq navluf gharduq Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq-eu ma. Miqyaer-or, iqnan ngaq ha mirtsaq khoertav yadaef yajawr-eu yawqjeq navluf khoertav maqaer, yapuq yamawr yawqjeq navluf khoertav bae maqaer, Miqyaer-or, haeq naef saqdaq gar mrluf durni, Miqyaer-or, iqnan khawfni nawr Miqyaer-or, haeq nawr gar mrluf mae laer ngaq ha jan ma de. Teumirnae guiqlanq huiq mir-a. Ngaq ha-euq gharduq Miqyaer-or, nawr hawpir naeqlaf-eu guiqlanq huiq ma. Miqyaer-or, haeq nawq nae maqjanr nya-anr tiqjeq maqjav. Heugar aqnyir heugar bae jawrshar maqdov luf yashaq luf-eu aqnyir teughaq khoertav khawfni Miqyaer-or, nawr-aq Yahweh lavfa nargawr lavshav nya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Iqnymr nae haeq Miqyaer-or, haeq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoer nae nymr nae bi taqler lawr. Hawr nae Miqyaer-or, gar maqngaeq maqtmr dovle-eu aqyuif aqnyir tiqnav nav par jawr nae jawrshar maqdov luf-awr nuima maqshar maqshar maqngeur nar khawfni tiqjeqpaq yatanq poq luf-awr nae noeq maqdov ni jawrluf-eu tiqnav nav jawr-eu ngeur nar khawfni Miqyaer-or, haeq nawr aqyawf-euq khoertav bae yawqjeq navluf Miqyaer-or, nawr siqnya mae. Teumirnae Miqyaer-or, haeq nawr cawba naeq lawr siq de. Aqyawf ha yapuq yamawr jeq-anr maqaer, jawrshar maqdov-eu jeq mae, yawqjeq navluf nawr janrnya mae laer ngaq ha jan ma. Teumirnae Miqyaer-or, ngaq ha mirtsaq khoertav jawr-aq, nawq-anr bae noeqtmq-awr nae yawdaef daefluf-eu taef ma. Teumirnae Miqyaer-or, ngaq ha nawq-anr jan ma de. Teumirnae ngaq ha nishawq gharduq jir haeq Miqyaer-or, ngaq ha tiq mq cav nav tir deuq maqaer, zaqdeuq maqaer, yaerbof jawryaq deuq maqaer, heugar bae ledov luf-awr nae Miqyaer-or, haeq gar ngaq ha nae kuirtof khar ciq-ir gar guiqlanq pyeuf nya-awr, Miqyaer-or, ngaq ha khoertav ardanq bae ngae yawmuiq-aer bae-euq lof-aer, arsaq yawmuiq-aer shaq-eu arnan tiqnan bipyeuf-awr nae aqcawq khoertav khawfni guiqlanq tiqbyan tiqlof ni ya-awr nae, heugar nawq-anr maqsiq nya-eu jawr-eu tsawrhaq gawr ngaq ha nae kharya canler-euq gar Miqyaer-or, nawq-anr janlar-awr nawq-eu dawq yagaq-awr nuima parlar-awr nae Miqyaer-or, nawq-eu jawrpaw ghoflar nyani gharduq jir Miqyaer-or, haeq nawq-anr baw-awr ngaq ha ghoe ma de. Nymrcif ngaq ha yaghawq-ir-awr ghaqnaq yanaq-ir-awr lafkhoer maqaer, Miqyaer-or, nawq-eu bawkhanr lmr bawq nae bi yawnaeq laf-awr nae yamr yasar davle maeqhu paw yawqjeq navluf nawq lafkhoer anaeq ma de. Aqyuif aqnyir heugar ngaq ha nae yangaeq yatmr yagaq yawqghaq navluf khoertav khawfni Miqyaer-or, nawr guiqlanq bi keuvle lawr siq de. Laqkhaq caer-eu nuishar of-eu jeq lof-eu mawf-eu jeq yawqjeq navluf khoertav yawqha khoertav nawr bifnaeq lawr siq. Yawqjeq navluf nawq lafkhoer anaeq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr nawq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma arlawq, nyirdeuq arlawq, ngar nya nyiq ghaq nae arlawq, ardanq bae nae arsaq gar keuvni cawqcawq tafnaeq lar nae arlawq, tiqkawv lof-aer arlawq, dawqcawq pu arlawq, dawq ngaeq cawq jawrsawr taef-aer bofdav deuq khawf bofdav naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma de arlawq, nyirdeuq arlawq. Nymrcif-eu aryamq lafkhoer nar arlawq, aqdui ha teugar nae arsaq saq-eu ma de arlawq, nyirdeuq arlawq. Guiqlanq huiqma arlawq, yawmawr jawr mirnae arlawq. Yawqha navluf Miqyaer bosav de arlawq. Yawqha navluf bae Miqyaer bosav arlawq. Aqmeq.